Pinpor arni ahut Rongphar Nokhum pen Rongbang Sokthon ajaime keding. Ingdeng throksi Karbi Rong Asar Amei kahachi arni Hidipi along ta katalon. BJP Paklongkam Sati Kendra atum ahin pen Paklongkam along mei kapado. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong arlo Rongphar Nokhum atum pen Rongbang Sokthon, Ronghang Rongbong Rong Arak along Rongbang Sokthon ajaime kedengpon. Kedamtang Jangmipo niphai krephli arni anerlo chitim baji krehini ra minit thomkep apor malom pen kechengsi ajaimek ha Jiroi pen Rong Arak Pinpo Robi Sing Rongphar Senot aboha an sok amantung han phurui bonghom haihui Rongphar Nokhum atum pen Pinpo lapen achor arideng pi pajirdam. Lapen poho seleng horbong horthe Pinpo aphan archupon. Bangso jutang hako pirthe Socheng Mindar nangkeplang pen Karbi atum ajutang kroisi jongjong apinpo aphan ningkan isi pen ephong ke Pinpo arni hokponsi Rong Arak along kedo Pinpomar Sokthon arni nangdengbom vangbomsi ningjepon. Rong Arak along pota phokep ra nerkep an do. Sonsi Rongphar Nokhum atum ta amena apinpo aphan Rongbang Sokthon mate Pinpo arni hokpon. Nangsolo, lasi non atum kacherap ver ason thaksi, anokhum pin sitame ladak nangtum apharman pen Karbi akhei apharman si ladak keklemlo. Karbi ajutang, Karbi a-custom keperengji aphan si ladak itum jo padap keklemlo. Lasi dak ke sai ketiki apor ke ave. Lasi nelitum ta la puna chak chopeklang hur bang nelitum ta la kuchin kuchu chechevar nangkok. Jo labangso asonsi, laso thaksi ilitum an sosai Karbi ajutang ribar keperengji pulo tangte, ilitum dak abangke Angpong Arak pusi pukoklo, Rong Arak pusi pukoklo, lasi itum abisar an ke ladak helo Angpong lo, lapen dak helo Arak. Lasi dak pen un-e, dak pen bisar un-e, lapen ladak pen ingsai un-e pulote, along kaprek ke Karbi akhei, mate Karbi hamphang, Karbi a-society ke, along kaprek ke keponji adim avelo. Je ha Socheng Mindar Rongkimlo pu pen, labangso klemkledet tahai mene, bonta isi ningkan asek pen Rongbang Sokthon puke, lake ilitum ajutang dhorom kali dei lake di. Ko Socheng pen aron ta, aningkanvang pen iphongphong thu ke lake nangthon nangkok lake. Hako ha Socheng pen ta. Midu pen keprek dolang ma la? Midu pu abang la ne, netum la, lake Pinpo arni pukok netum ke. Pen midu pu abangke, bang Thero atum la han atum si sonsi pu le lasi, mane amidu pu si pi pu sitame, ajahak atum amidu pu ta pu sita Rongbang Sokthon pu. Lapen arni ke Pinpo arni pusi netum arnam phro pen chingvai pes pensi arni ke liksi, ene, Pinpo arni pu. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Lakhai ingkoi ra isi, Borjan constituency along kedamtang Jangmipo niphai krephli arni, Hidipi Cultural Hall along KRAA Borjan aro pen chepatipiponsi, atiripi KRAA kahache arni ketalonpon. Adap pen jaime kedengpon tiripi alama ingthurponlo. Lapen karlitang atum aphan chikimo padoponlo. Mei kepadopon along Borjan KRAA ameiphu Kehai Tokbi pensi mei chariponlo. Lapen mei kepha lamthe chunbang Dorsing Hanse pensi pachiniponlo. Mei along Borjan ahavar arong asar do-an ardi dojot pen chetongponlo. Kehai Tokbi pen jasemet mei along kachingvai lamthe nangkepachinidun ateng ke rong asar pen methang arong along mekar aphai alakha enpon nangpo. Karbi Rong Asar Amei achatai mahang kepathek pen chethan chimum avarsai longsi pini arni Traditional Village Court abang nangchunlo lapen non ako TVDC sitame kepachunji aphan sai dengponbomlo puta nangpachinidunthu. Pini abangke nelitum ha Karbi Rong Asar Amei mane KRA aso amahang kethek arni lo. Si nelitum pini dak Hidipi along mane cultural hall, Hidipi Cultural Hall along si nelitum mei padolo, laso amei along penang ilitum Borjan havar Karbi rong asar amei, rong asar rup asar atum ta nangketongdunlo, pen ilitum penang an chethan chimum amo ta chethan ponlo, ilitum kopi pima nelitum kechethan pon nangji abangke nelitum hala non nelitum rong along seta census methang arong tin, asa mekar atum aphan a population census alam ta nelitum chethan ponlo. Si kadokave arong asar atum seta methang methang arong ta laso census dam che census damretpo. Lason ta, laso alam ta chethan ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency along puthot All Party Hills Leaders Conference asong pen bang 65 lapen Congress pen bang 60 pangrumpet pen bang 145 bangphu abangphi atum BJP along kachepa-okdun. Kedamtang Jangmipo niphai 14 arni Korkanthi constituency keparlo Paklongkam Shakti Kendra atum chepatirpi ponsi Paklongkam along mei padopon. Paklongkam Shakti Kendra amaiphu Dilip Singh Terang kecharipon bangso amei along aluhi aman pen Korkanthi local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kachetongdun along Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Dolo Ingti, Samelangso Education Development Board Chairman Samuel Ronghang, District ST Morcha amaiphu Sondor Kramsa atum pen kedanglok Korkanthi constituency keparlo penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along prekjam rachari asong pen bang 145 bangphu abangphi atum BJP along chepa-okdun. APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun abangphu pen lamthe kachepaklangpon ke BJP rachari asong atum ke thirklong lapen rat aphan ason ason scheme vanpi-o labangso ning kangsam kedo pensi BJP asong along chepa-okdunlo pusi thanpon. Lapen APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ke election a-symbol kelar aputhak ta ning kangsamsi chepaklangpon. Party la Paklongkam jitu Shakti Kendra. Laso Shakti Kendra under polling station kethom do. Beloghat, Left Line, lapente Dikrutpi LP School. La kethom polling station pangrum pen jibin ladak rat PIC amei. So, isi public meeting nelitum padolo. Laso public meeting along abangsi penang an kaprek kaprek asong along, leke APHLC lapente Congress aso asong pen nangjoin dun abangphu atum do. APHLC pen abangke total 85 ne do klem abangphu. APHLC along klem abangphu atum abangsi BJP along join dun lo. Lapente Congress pen abangke more than 56 klem abangphu atum abang BJP along nangjoin dun. Lasi ladak pini labangso jitu rat amei pi kepado along ongdung arat ladak pini ladak chetong. Ladak ongdung arat atum abangta la non kevangji election abangke la jitu Bharatiya Janata Party pen kachetoidun ake Amarsing Tisso aphansi pehai vek pu pu ladak rat amei pi alongsi kadokave ta lamchak nangchipidun. Ke apotsi pima ning chethe ke lahelo. Athema BJP atum ke ingthirklong, lapen ingkangklong, lapen monit aphan setame penang an akerap do. Orunodoi pen chenglok, scholarship, lapen keduk kelak, ni jangre, hemcher hemplak atum aphan setame alanglitum ke akerap thikthik. Lapusi nelitum neli chiklo si pini dak nelitum meeting along setame joining program along nangjoin dunlo. Kedamtang ningkan ko-an ningke alanglitum torchlight pensi alanglitum kedang an asar ilo, torch lo, torchlight ta chini chok. Sitame sarpi sarpo pirthe monit atum aphan bibi akithi thanlo, torch thanlo, APHLC a-symbol ke than lap aphi le non hoisi kesi a-symbol pen alanglitum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kachepangthir-et pen kedo adim ke kaike kedo kedam lapen kelang ta ning ingsamdop. Bonta kangthir-et kali adim ke ning siksak hui lapen ning kangsam ave. Ilitum kedo a-Karbi Anglong ke langroi langjeng, inglong arlok, thengpi thengphrang kilir seng pen kedo kethak adim ketheklong anta monit atum aning ingsamdop. Bonta non akai monit kechan kejar-o pen kangthir-et adim ta ingthirjir thekthedet asonsi dokoklo. Laso pen ajok keso angthek ta phere memesi nangklang rong titiklo. Lapuson keter kangthir-et kave theklongsi Youthful Elite Society atum pen Diphu Recreation Park along Diphu aroi kekroiput aroi along keter ke-er kepangthir asai dengponlo. Bangso kepangthir ahut kaprek kaprek atum pen kacherapdun thek apot Youthful Elite Society NGO pen kachoro padopon. Lasonsi kevangji apor sitame prekjam adim along kepangthir asai pen kechenglok cheroktok ajame kedengpon padopon ke kemesen atovar kejaponji aphan bor-ipon pu puta Youthful Elite Society NGO amaiphu pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen ilitum alongri kepangthir-et pen kedo kethak ning kangsamji aphan sai keklem along kaduk kave ta klemrappet nang lapen cherap chetopon pen lote la-an sose jakong pedonang puta ningjeponthu. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.